Ia Jengjal Sub Divisional Hospital-o saksa South Garo Hills-ni noabi saenganakonde uko grongna re·baenga. Adi room-rangkoba nikja ia, da·o re·baengjok bini mandean. Atong khobor, baisika? De, de. Jisuna rasong mo. Ian bini mandean saengana. Da·o dikdiksa gronge, Isolo, da·o namkalaha. Ja gimik original lakangan jok. De, namaigen, Jisu an·sengataigen. De,